Аргыстаах А бөлөҕүн уолаттара Дмитрий Акимов, Бүлүү, Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Ариан Гоголев, Нам, Саха Республикатын спордун маастара. Кыс кэбиэргиттэн ытыктабыллаах 80 киилэлээх бэтэрээннэр хапсыһа дьоннор Мирнэйтэн Юрий Константинов, Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Марк Барашков, Эҥсиэли хочотуттан Саха Республикатын спордун маастара. Бэлэмнэниэхтэрэ ыс көбүөргэ Петр Прокопий Петров, Хаҥалас, Айаал Иванов, Сунтаар. Б көбүөргэ бэлэмнэниэхтэрэ Игорь Савранеев, Нам, Дьулустан Попов, Үөһээ Дьааҥы. Бу көбүөргөттөн хапсыһа дьоруоттар эмиэ араас таһымнаах, республика таһымнаах турнирдарын кыайыылаахтара, хотуулаахтара буолаллар. Элбэхтэртэн бэйэ-бэйэлэрин иккардыларынан киирсибит буолуохтаахтар, бойоҕостор 80 да киилэ сылдьаннар, тоҕо тахсан бараннар, элбэхтэртэн эрийэн буруйсан киирсибит уолаттар хапсыһа сылдьаллар бу көбүөргэ. Кыһыл муннуктан Дмитрий Акимов, Бүлүү, күөх муннуктан Ариан Гоголев, Нам. Иккиэн Саха Республикатын спордун маастардара. Ол курдук, ыс көбүөргэ бэрт үчүгэй, тапсаҕай, кылбар хамсаныытынан тарда илииттэн олуйан тардан түһэрэн кыайыыны ситистэ Саха Республикатын спордун маастара Мирнэйтэн Юрий Константинов уонна салгыы үс эргииргэ эмиэ кыайыы кынаттаах таҕыста. Өс көбөргө ыҥырыллаллар ытыктабыллаах оҕон кэллээх ветераннар спорт маастардара Прокопий Петров, Хаҥалас, Айаал Иванов, Сунтаар, бэлэмнэнэллэр Сэмэн Павлов, Сунтаар, Сергей Михайлов, Таатта. Ол кэмҥэ утуу-субуу А уонна Б көбүөргэ кыайыыны ситистилэр. А көбүөргэ күөх мунтан тустубут Николай Борисов, Уус Алдан, Б көбүөргэ кыһыл муннуктан тустубут Дмитрий Акимов, Бүлүү, Саха Республикатын спорт.